Dumelang hape metswalle ya rakgadi ya le dumedisang hape letsatsing la kajeno. Ke wa lona wa ka mehla rakgadi Mamojela Selebalo. Ke a le dumedisa hohle mo le leng hona teng. Ke dumedisa le babohi bohle ba Sesotho Sermons and Programs le letsatsing la kajeno. Mme he metswalle ya ka, letsatsing la kajeno ke a tshepa hore le se le atametse jwalo ka mehlahle, hobane nako yane ya rona eo re e ratang e se e fihlile. Ke a tseba hore le se le atametse le tshwere le dibebele tsa lona, re tlo ho ithuta ditaba tsa letsatsi la kajeno. Mme he metswalle ya ka, pele re qala ditaba tsa rona, re a tseba hore ha e se mokgwa ke molao. Mme he re tlo inamisa dihlooho tsa rona kae? Thapelong. Ntate re a o leboha le letsatsing la kajeno, ha o re neile mpho e kgolo ya bophelo morena. Re kopa o tlo qale le rona Jehova, ha re tlo mamela thuto ya rona re le bana. Nka taolo morena, re tle re mamele ka hloko, e tle e mele, mme re tle re e fetisetse ho ba bang. Ka Kreste Moloki, ha o be jwalo, amen. Ke a leboha he metswalle ya rakgadi le letsatsing la kajeno he. Re tlo fumana ditaba tsa rona tsa bohlokwa, re tlo di fumana ka bukeng ya tshimoloho. Ra tseba hore lentswe tshimoloho le bolela ho qala. Mme he re tlo fumana ditaba tsa rona ka bukeng eo ya tshimoloho. Ke buka e bitswang Kgenese. Re tlo bala Kgenese, ke kgaolo ya 19. Kgaolo ya 19 19 metswalle ya ka. Ebe re tlo bala temana ya pele le tse latelang. Mme he metswalle ya ka, ha re se re phetile dibebele tsa rona, ra fumana ditaba mono sehlohong se reng ho timetswa ha Sodoma le Gomora. Mme he metswalle ya ka, temana ya pele e se re fela mangeloi ao a mabedi a fihla Sodoma ka phirimana, mme Loda o ne a dutse kgorong ya motse wa Sodoma. Ya re ha Loda a bona, a ema a ya a kgahlanyetsa, a fihla a itehela fatshe ka sefahleho. Ya ba o re, benghadi ba ka, ke a le rapela, fapohelang tlung ya mohlanka wa lona, le robaletse, le itlhatswe maoto, le tle le tsohe ka madungwadungwana, le tswele pele leetong la lona. Mangeloi a re, tjhe, re tla ithoballa mabaleng a motse, empa a pheella ka matla, mme a fapohela ho yena, a kena tlung ya hae. A lokisetsa dijo, a phehela bohobe bo sa lomoswang, mme a e ja. Empa ya re ho eso balwe, banna ba Sodoma, bahlankana le maqheku, banna bohle ba etsetsa ntlo sakana la nkope. Ntlo ya mang? Ya ntate Lota ha ke re metswalle ya ka, re ntse re le mmoho ha ke re. Ho thwe ba hweletsa Lota ba re, banna bale ba fihlileng ha hao phirimaneng ye ba kae? Metswalle ya ka, ke kopa re kgaotse ditaba tsa rona mona. Ke kopa re kgaotse ditaba tsa rona mona temaneng e ya bohlano. Ditaba tse ha re di bala ho tloha qalong mole, re utlwile hore ntate Lota ke motho ya jwang?
ke motho ya ka amohelang baeti. Re utlwile hore Ntate Lota ke motho ya nang le lerato la ho amohela baeti. A ke le sebeleng rakgadi le mo jwetse hore na temana e reng le seke la lebala ho amohela baeti, hobane ba bang ka ho etsa jwalo ba amohele manyeloi ha bona ba sa tsebe temana eo re e fumana ka kae. Le tlo sebela rakgadi le mo jwetse hore na temana eo re e fumana ka kae. Mme he metswalle ya ka, re a utlwa hore Ntate Loda e ne le motho ya thabelang ho amohela baeti. Mme re a tseba metswalle ya ka hore baeti ke batho ba bohlokwa haholo. Baeti ba hloka re ba ele hloko, hobane ho thwe ka letsatsi le leng re tla amohela mang ha rona re sa tsebe Mangeloi. Lebaka la ka ke lena, Ntate Lota na o ne a tseba hore batho ba ke Mangeloi, kapa o ne a ena le lerato la boena, lerato la botho, la hore ha nke bona batho ba dutse kgorong ya motse, letsatsi le se le dikela, kapa letsatsi le se le diketse tje, ebile jwale ke tseba kotsi ya motse ona wa haeso. Na ho bohlokwa hore batho ba ke ba shebe fela, ke seke ka ba etsetsa molemo? Tjhe, Ntate Lota o ile a bona hore ke lokela ho etsetsa banna bana molemo hore ke mpe ke ba fe boroko ntlong ya ka, hobane ke a tseba hore ha ba ka ba robala seterateng kapa ba tsamaya ba feta hara motse mona e se le bosiu, ba ka nna ba hlahelwa ke kotsi, kapa ke a tseba hore ba tla hlahelwa ke kotsi, hobane nna ke tseba bothata ba motse ona wa haeso. Mme ke moo Ntate Lota a ileng a amohela banna bana. Sena baratuwa ba ka re ithutile sona hantle hore Ntate Lota ka lebaka la lerato le pelong ya hae o ile a amohela banna bana. Mme ha se a amohetse banna ba, o ne a amohetse mang ntlong ya hae? Mangeloi. A entse bang a sa tsebe, mme ho tlisang ka hare ho ntlo ya hae tlhonolofalo. Baratuwa ba ka, rakgadi o tla le kokela le lona le tla nne le ithute hore re a tseba hore qetellong ya ditaba tse ha di ntse di tswela pele tsa Ntate Loda, Mangeloi a ne tlo mmolella hore Loda o itlheke sebakeng sena sa Sodoma le Gomora, hobane Sodoma le Gomora di tlo timetswa ka mollo. Jwale he metswalle ya ka, e le hore re lokela ho ba batho ba jwang? Ba lerato, ba jwang? Ba tsebang ho amohela baeti malapeng a kae? A bo rona. Batswadi ba rona ba le teng le ha ba le kae, le ha ba le siko. Mme fela se re lokelang ho se ela hloko hore re seke ra amohela ditsotsi ntse re re ke baeti. Re lokela hore re tsebise batswadi pele, re ba hlokomedise mo ba leng teng hore ntate, mme ho na le moeti a fihlang mona eo re sa mo tsebeng. Mme jwale re kopa o tsebe hore moeti ya jwalo o teng kwano. Re kopa hore o tle o re bolelle hore na re etse jwang ka yena. Mme ha batswadi ba eso fihle, re na le right ya hore, re na le tokelo ya hore re fihle re bolelle batho ba baholo ba haufinyane le rona, kapa haebe re le haufinyane le moreneng wa habo rona, ebe re bolella morena re re habo rona ho na le moeti, mme moeti ya jwalo ha re mo tsebe. Mme re kopa hore haebe mofumahadi o teng moreneng, kapa morena o teng, ntate morena o teng, re kopa o re thuse hore moeti enwa a tlileng habo rona a hlokomele ho fihlella batswadi ba rona ba etsa jwang? Ba fihla metswalle ya ka, hobane ka dinako tse ding ho na le batho ba kotsi, mme re lokela ho ela hloko taba e jwalo. Mme he metswalle ya ka, ha re tlo hlahisa boitshwaro bo re ka rareng haebe re belaela ho motho enwana ke motho e kanneng ya bahalo ka ekare ke tsotsi. Ha re tlo hlahisa boitshwaro bo bobe, empa rona re ele hloko fela hore re atamele batho ba baholo rona ba ka re thusang hore motho ya jwalo
a hlokomelehe ho fihlella batswadi ba rona ba etsa jwang, ba fihla a be sebakeng se jwang, se hlokomelehileng metswalle ya ka. Empa rona ka mehla re be batho ba jwang, ba thabelang ho amohela baeti. Le rakgadi ka letsatsi le leng o tlo etsa jwang, o tlilo ho le etela, ebe hee re ba le ditaba tse monate, re ithuta ha mmoho. Akere metswalle ya ka, ee ho jwalo. Mme ditaba tsa rona hee di fella mona le letsatsing la kajeno, ha re ntse re le bana ba jwang, ba itlhomphileng, bana ba jwang, ba nang le lerato ho batho bohle. Metswalle ya ka, ho fihlella nako e tlang, ke rakgadi a santsa a re le be le sabata se hlohonolofetseng, le hlohonolofale dinthong tsohle, le be bana ba batle ka dinako tsohle, ho fihlella re kopana hape ka Kreste Morena, mme re tla inamisang dihlooho thapelong. Ntate Modimo re a leboha, re leboha ka thuto e re sa tswa e fumana re le bana, mme ntate re kopa o e hlohonolofatse Jehova Modimo wa rona, re be batho ba nang le lerato ho batho bohle, re be batho ba ratang le ho thabela ho amohela baeti matlong a rona, hobane ka letsatsi le leng Morena re tlo amohela manyeloi ha rona re sa tsebe, mme tsohle Jehova re di beha taolong ya hao le letsatsing la kajeno, boithutong ba rona ka Kreste Morena, ha ho be jwalo, amen. Ke a leboha hee metswalle ya rakgadi, ditaba tsa rona di se di fella hona mona.